Húkaraballið sem er haldið daginn fyrir þjóðatíð var fyrst haldið árið 1877. Þá voru fjölskyldufeðirnir upp í dal að tjalda hústjöldunum og mömmunnar voru að slappa og fengu sér Baileys og kíktu niður í bæ. Þá var akkurat stödd hérna frönsk skúta og þeir dönsuðu við dömunnar alla nóttina. Árið síðar komu pabbarnir með og það voru bara nýgiftir sem tjölduðu að þeir menn vildi ekki láta þetta endurtaka sig. Sönn saga. Fullkomlega sönn. Vísindalega sannað. Og nú getum við haldið áfram. Nú veljið þið eitthvað og ég birtist þar.